Imaginez être rejeté, trahi par ceux en qui vous aviez le plus confiance, abandonné à l'agonie dans la rivière même censée être votre tombe. Et si cette rivière ne prenait pas seulement la vie, mais la donnait? Voici l'histoire de Zola, abandonné, mais pas vaincu. Son parcours de victime à légende, son pouvoir de guérison et de justice, et l'esprit inébranlable qui surgit des eaux pour réécrire le destin. Bienvenue dans l'histoire de Zola, la gardienne de la rivière, et de la justice qui guette ceux qui abusent de leur pouvoir. Dans le magnifique pays d'Afrique, dans le paisible village de Luaka, une jeune fille nommée Ola menait une vie simple mais heureuse auprès de sa mère aimante. Mais le bonheur est souvent de courte durée, et le destin avait ses propres desseins cruels. Lorsque sa mère tomba malade et décéda, son monde s'écroula. Son père, perdu dans le chagrin et désespéré, se remaria avec une femme nommée Boule, espérant qu'elle ramènerait la chaleur dans leur foyer. Mais Boule ne vint pas seule. Elle amena avec elle un nouveau mari, Fumo, un homme au cœur aussi sombre que le ciel nocturne orageux. Au début, Fumo dissimula sa vraie nature derrière un sourire faux, feignant de se soucier de Zola. Mais à ses yeux, elle n'était rien de plus qu'un fardeau indésirable. C'était un homme avide de pouvoir, de contrôle et de richesse. Zola, avec son innocence et sa pureté, était une épine dans son pied. Il voulait la maison, la terre, et surtout, un pouvoir absolu sur les décisions de Boule. Mais tant que Zola existerait, l'amour et la protection de son père se dresseraient toujours sur son chemin. Un soir, alors que les anciens du village se réunissaient sous le grand baobab, leurs voix portées par le vent, ils parlèrent d'une ancienne prophétie, une prophétie qui fit froid dans le dos à Fumo. Un enfant portant une marque sacrée apportera une grande fortune à ce pays, déclara un ancien. Les rivières jailliront pour elle, la terre fleurira en sa présence, et ceux qui lui feront du tort subiront la colère des esprits. Le sang de Fumo se glaça. Il avait déjà remarqué l'étrange tache de naissance sur le bras de Zola, mais il n'y avait jamais vraiment prêté attention. À présent, cette révélation le frappa comme une tempête. Cette petite fille stupide pouvait-elle être celle de la prophétie? Était-elle destinée à quelque chose de plus grand que tous? Si c'était le cas, il ne pouvait pas le permettre. Il avait passé des années à s'imposer, à manipuler Boule et à consolider sa position au sein de la maison. Il ne laisserait pas une simple enfant tout gâcher. Cette nuit-là, tandis que le village dormait, Fumo était assis dans l'obscurité, l'esprit bourdonnant de pensées perverses. Sa haine pour Zola brûlait plus fort que jamais. Il n'y avait qu'une seule solution, se débarrasser d'elle pour toujours. Au moment où Fumo associa la prophétie à Zola, une peur profonde s'installa en lui, se transformant en haine. Il ne pouvait pas laisser une simple fille se mettre en travers de son chemin. Si la prophétie était vraie, alors un jour Ola accéderait à la grandeur, et lui, Fumo, ne serait plus qu'une ombre dans son histoire. Il refusait que cela arrive. Le seul moyen de préserver son pouvoir était de l'effacer de l'existence. Mais il devait être prudent. S'il lui faisait du mal ouvertement, les villageois pourraient soupçonner quelque chose. Il lui fallait une excuse, une raison qui inciterait Boule à se tenir à ses côtés et à ne pas remettre en question ses actes. Alors, il sema la peur dans son esprit. Tard un soir, alors que la faible lumière de la lanterne vacillait entre eux, Fumo se pencha vers Boule, d'une voix basse et pressante. « Cette fille, murmura-t-il, elle est maudite. » Boule fronça les sourcils, confus, mais il continua avant qu'elle ne puisse protester. « Tu as vu comme des choses étranges se produisent autour d'elle, la façon dont le vent change quand elle pleure, la façon dont les animaux semblent l'observer. Elle n'est pas normale, Boule. La prophétie est vraie, et si elle reste, elle nous apportera le désastre. » Boule hésita. Au fond d'elle-même, elle ne croyait pas que Zola soit dangereuse, mais les paroles de Fumo la rongèrent comme une maladie. Elle avait remarqué la marque sur le bras de la fille, comme si elle semblait briller sous le clair de lune. Et si Fumo avait raison? Et si garder Zola signifiait irriter les esprits? Et si leur famille était condamnée à cause d'elle? Fumo vit l'incertitude dans son regard et sut qu'il avait gagné. Cette nuit-là, alors que le village était plongé dans un profond sommeil, il s'avança avec une détermination mortelle. Il entra dans la petite chambre de Zola, sa présence emplissant l'espace comme un nuage sombre. La jeune fille remua, ses yeux endormis percevant à peine ce qui se passait avant que des mains rugueuses ne la saisissent. Un halètement s'échappa à peine de ses lèvres avant qu'il ne lui couvre la bouche. « Pas un bruit, siffla-t-il, ou tu le regretteras. » La terreur s'empara du petit corps de Zola tandis que Fumo la traînait à travers les sentiers déserts du village. La nuit était silencieuse,
à l'exception du bruissement des feuilles et du murmure lointain de la rivière devant elle. Elle se débattit, mais son étreinte était de fer. Ses pieds nus trébuchèrent sur les rochers et les racines, mais il ne ralentit pas. Plus il s'approchait de l'eau, plus la peur en elle grandissait. La rivière était déchaînée cette nuit-là, ses vagues sombres s'écrasant sur le rivage comme une bête furieuse. Le cœur de Zola battait fort en voyant la corde et le lourd rocher qui l'attendait. La réalité la frappa comme un coup de poing. Fumeau n'essayait pas seulement de l'effrayer, il allait la tuer. « S'il vous plaît », parvint-elle enfin à murmurer d'une voix tremblante, « qu'ai-je fait ?» Fumeau ne répondit pas. Ses mains s'activèrent rapidement, attachant la corde autour de ses chevilles et la fixant à la pierre. Boule se tenait à quelques pas, le visage pâle, les bras enroulés autour d'elle comme pour contenir sa peur. Elle ne l'arrêta pas. Elle ne se battit pas pour Zola. Elle se contenta d'observer. Le contact froid de l'eau sur sa peau provoqua une secousse dans le corps de Zola. La rivière clapotait à ses pieds, s'élevant plus haut, lui coupant le souffle de ses doigts glacés. Elle donna des coups de pied, hurla et supplia, mais Fumeau n'hésita pas. D'un dernier coup, il la projeta dans l'obscurité. La dernière chose que Zola vit avant que l'eau ne l'engloutisse fut le visage impassible et indéchiffrable de Boule silencieuse, observatrice, inactive puis rien d'autre que l'obscurité froide et infinie de la rivière. L'obscurité glacée engloutit Zola tout entière. Le poids de la pierre la tira vers le bas, l'entraînant plus profondément dans l'étreinte glaciale de la rivière. L'eau lui ruissela dans le nez et la bouche, l'étouffant. Ses petites mains agrippèrent la corde autour de ses chevilles, mais elle était trop serrée. Ses poumons brûlèrent, la peur l'enveloppant comme la rivière elle-même, murmurant que c'était la fin. Puis, quelque chose d'étrange se produisit. Alors qu'elle était sur le point de perdre connaissance, l'eau autour d'elle se mit à briller. Une douce lumière dorée tourbillonna dans les profondeurs, l'enveloppant comme des mains chaudes. Le courant qui avait autrefois menacé de la noyer changea soudain. Au lieu de la tirer vers le bas, il la souleva. Le poids sur ses chevilles disparut, la corde se défaisant comme si des doigts invisibles l'avaient libérée. Le rocher qui devait la tuer s'enfonça dans l'obscurité, mais Zola resta suspendue, flottant dans un bassin de lumière scintillante. Elle haleta, emplissant ses poumons d'une chose impossible, de l'air. Comment pouvait-elle respirer sous l'eau? La panique se transforma en confusion tandis qu'elle regardait autour d'elle. La rivière n'était plus sombre et terrifiante, elle était vivante. L'eau pulsait comme un battement de cœur, et d'étranges silhouettes s'y mouvaient. Puis ils apparurent, de grands êtres éthérés à la peau semblable à celle de la rivière et aux yeux brillants comme le clair de lune. Leurs cheveux flottaient comme de l'argent liquide, leurs robes ondulant comme des vagues. Ils l'entourèrent, l'observant d'un regard profond et entendu. L'un d'eux, un vieillard au visage ridé comme des ondulations sur un lac calme, s'avança. Sa présence était forte et pourtant paisible, comme le calme avant une grande tempête. « N'aie pas peur, enfant », résonna sa voix, non pas à ses oreilles, mais dans son esprit. « Tu es l'une des nôtres maintenant. » Les lèvres de Zola tremblèrent. « Qui es-tu » ? « Nous sommes les gardiens de la rivière, » répondit-il, « les gardiens de ces eaux sacrées. Et toi, Zola, tu es marqué par les dieux. » Elle fronça les sourcils, sans comprendre. Marqué ? Qu'est-ce que cela signifiait ? Pourquoi la rivière l'avait-elle sauvée ? Pourquoi ces êtres étaient-ils apparus maintenant ? Le regard de l'aîné s'adoucit, comme s'il entendait ses pensées. Le monde d'en haut t'a rejeté, mais la rivière t'a réclamé. Tu n'étais pas destiné à périr dans ses profondeurs. Tu étais destiné à t'élever. Un étrange sentiment la saisit, l'espoir, un sentiment qu'elle croyait s'être noyée avec elle. L'aîné Maïra, comme les autres l'appelaient, lui tendit la main. « Viens, mon enfant. Tu as beaucoup à apprendre. » Et ainsi, Zola la suivit. Au plus profond des eaux, caché aux yeux du monde, Zola renaissait. Les gardiens de la rivière devinrent sa nouvelle famille, leur royaume sa nouvelle demeure. Ils lui enseignèrent les secrets de la rivière, comment lire les courants, écouter les murmures de l'eau, suivre son cours plutôt que de l'affronter. Elle apprit à panser les blessures au contact des pierres de rivière, à invoquer la force des marées, à entendre les voix des ancêtres portées par les vagues. Son corps se fortifia, son esprit s'aiguisa. La fille faible et effrayée qui avait été jetée dans la rivière cette nuit-là s'évanouit peu à peu. À sa place, une jeune femme puissante émergea, dotée de sagesse, de courage et d'un destin plus grand qu'elle ne l'avait jamais imaginé. Mais même si elle trouva la paix sous l'eau, elle savait une chose, elle ne resterait pas cachée éternellement. Le matin arriva doucement,
peignant le ciel de nuances d'or et de rose, mais une certaine inquiétude flottait dans l'air. La rivière, habituellement calme à l'aube, murmurait des secrets à qui l'écoutait. On aurait dit que l'eau elle-même retenait son souffle, attendant. Le premier à le voir fut un pêcheur, vieux et sage, le dos courbé par des années de labeur. Il avait jeté son filet dans la rivière comme chaque matin, ne s'attendant qu'à du poisson. Mais ce qu'il en sortit lui fit frissonner, une écharpe. Pas n'importe laquelle, mais celle de Zola. Le tissu délicat flottait, intact, contre le courant, refusant de couler, refusant d'être emporté. On aurait dit que la rivière le retenait, refusait de le lâcher. Les mains du vieil homme tremblaient tandis qu'il la rapprochait, le souffle coupé. « Viens vite !» cria-t-il, sa voix résonnant à travers le village. La rivière parle. Un à un, les villageois se rassemblèrent, le visage empli de confusion, de peur et d'émerveillement. Les mères serraient leurs enfants dans leurs bras, les anciens murmuraient des prières, et des murmures emplissaient l'air comme des abeilles bourdonnantes. « Elle a été emportée par la rivière », murmura une femme, son regard s'attardant de l'écharpe à l'eau. « Mais pourquoi lui rend-elle ses affaires ?»« Les esprits l'ont acceptée », murmura une autre, la voix tremblante. « Ils l'ont revendiquée. »« Et si ?» Un vieil homme hésita, regarda autour de lui avant de baisser la voix. « Et si elle revenait ?» La foule se tut. Cette pensée les fit frissonner. La rivière avait emporté Zola, et pourtant son écharpe flottait là, comme si elle avait été épargnée par le temps. Cela signifiait-il qu'elle était encore là? Aurait-elle survécu? Ou pire, pourrait-elle revenir, non pas comme la fille qu'il connaissait, mais comme quelque chose d'autre, un esprit, une force vengeresse? Ferraud se tenait parmi eux, le visage calme, mais au fond de son cœur, il était rempli de satisfaction. Il avait réussi. Zola était partie, et avec elle, la prophétie qui menaçait son règne. Il se força à soupirer, secouant la tête comme s'il était en proie au chagrin. « Pauvre enfant !» murmura-t-il d'une voix lourde de fausse tristesse. « La rivière l'a emporté. Nous devons prier pour son âme. » Buot se tenait à ses côtés, les bras autour d'elle, les yeux fixés sur l'eau. Ses lèvres s'entr'ouvrirent, mais aucun mot ne sortit. Elle avait assisté à la scène. Elle avait vu la terreur de Zola, entendu ses supplications, et pourtant, elle n'avait rien fait. À présent, tandis que le village murmurait à propos des esprits et du destin, une froideur s'installa en elle, un poids qu'elle ne pouvait se défaire. Mais soudain, une voix s'éleva au milieu des murmures. L'ancien Bansi, l'homme le plus âgé et le plus sage de l'Uaka, s'avança, s'appuyant sur son bâton de bois sculpté. Son regard perçant et entendu se posa sur l'écharpe, puis sur la rivière, et enfin sur Ferraud. « Ne soyez pas si prompt à enterrer vos péchés sous de fausses larmes, dit-il d'une voix ferme. La rivière voit tout. Les esprits ne sont jamais aveugles. » Ferraud se raidit, les lèvres pincées, mais il ne dit rien. « Les eaux ne prennent pas sans raison, » poursuivit l'ancien Bansi en se tournant vers les villageois rassemblés. « Et elles ne rendent rien à moins d'avoir une affaire inachevée. » Un lourd silence s'abattit sur la foule. Le vent se leva, créant des ondulations sur l'eau comme si la rivière elle-même était d'accord. Ferraud força un rire. « Allons, ancien, dit-il d'une voix légère, bien que ses poings se refermèrent. Ce qui est fait est fait. La fille est partie. Continuons. » Mais l'ancien Bansi ne sourit pas. Son regard resta ferme, inébranlable. « Le mal ne reste jamais impuni, dit-il simplement. Croyez-moi. » Les villageois échangèrent des regards inquiets. Même ceux qui doutaient des esprits ne pouvaient nier l'étrange sensation qui flottait dans l'air. C'était comme si quelque chose arrivait, quelque chose d'invisible, quelque chose de puissant. Et pour la première fois depuis qu'il avait jeté Zola dans la rivière, Ferraud ressentit une pointe de peur. Les jours de Zola dans les profondeurs de la rivière se transformèrent en semaines, puis en mois, puis en années. Le temps s'écoulait différemment sous l'eau, tel un doux courant, la façonnant en quelque chose de nouveau. Elle n'était plus la jeune fille effrayée jetée dans la rivière à minuit. Elle était devenue autre chose, quelque chose de plus fort, de puissant. Les gardes de la rivière devinrent sa famille. Ils lui enseignèrent le langage de l'eau, les murmures portés par les courants, les chants tissés dans les vagues. Elle apprit à écouter, à sentir le pouls de la rivière comme si elle était une extension d'elle-même. L'aîné Moira la guida avec patience et sagesse, lui montrant les voies des eaux sacrées. Le fleuve ne se débat pas, lui dit-il un soir, alors qu'il se tenait sur un banc de sable scintillant sous les eaux scintillantes. Il coule, il se courbe, il porte une grande puissance,
sans pour autant forcer. Tu dois apprendre à être comme le fleuve, Zola. Elle hocha la tête, le cœur gonflé de détermination. Son apprentissage n'avait pas été facile. Elle passa de longues heures à se mouvoir au gré des courants, apprenant à maîtriser l'eau au lieu de se laisser dominer par elle. Elle pratiqua l'art de la guérison par l'eau, plaçant ses mains sur ses blessures et les regardant se refermer tandis que l'énergie de la rivière la traversait. Elle apprit à invoquer la force des marées, à pressentir le danger avant qu'il ne survienne et à lire les histoires écrites dans les vagues, mais sa plus grande leçon lui vint de la rivière elle-même. Un jour, l'aînée Moira la conduisit à un endroit qu'elle n'avait jamais vu auparavant, un endroit où l'eau coulait sauvagement et indomptée. Le courant était violent, rugissant comme le tonnerre, déferlant avec une force imparable. Il était dangereux, puissant et imprévisible. « Tu dois traverser », dit l'aînée Moira, le regard fixe. Zola hésita. La rivière devant elle ne ressemblait en rien aux eaux douces qu'elle avait appris à connaître. Elle était furieuse, la mettant au défi d'y pénétrer. La peur murmurait dans son esprit. « Et si j'échoue ?» demanda-t-elle. Le regard de l'aînée Moira s'adoucit. « Alors tu réessayeras. » Prenant une profonde inspiration, Zola s'avança. Dès que ses pieds touchèrent l'eau, le courant l'attira, la testant, la défiant. Elle lutta d'abord contre lui, essayant de se frayer un chemin par la force de ses forces, mais en vain. La rivière était plus forte, elle le serait toujours. Puis elle se souvint, la rivière ne lutte pas, elle coule. Fermant les yeux, elle lâcha prise. Elle laissa l'eau la guider, se déplaçant avec elle au lieu de la contrer. Et alors, quelque chose d'incroyable se produisit. La rivière cessa de la combattre. Elle la porta, la souleva. Elle avança sur les eaux agitées avec aisance, ressentant la puissance du courant non pas comme un ennemi, mais comme un allié. Arrivée de l'autre côté, l'aînée Moira sourit. « Tu es prête ?» Cette nuit-là, alors que la rivière scintillait sous la lueur de la lune, l'aînée Moira l'appela à lui. Il la regarda, non pas comme une enfant, mais comme la femme qu'elle était devenue. « Le temps est venu, Zola, dit-il. Tu as appris la sagesse du fleuve. Tu ne fais plus qu'un avec sa puissance. Maintenant, tu dois revenir. » Le cœur de Zola battait la chamade. Retourner? Retourner au monde qu'il avait rejeté? Retourner auprès de ceux qui l'avaient abandonné à la mort? Elle serra les poings. Elle n'était plus la jeune fille sans défense que Féro avait jetée dans le fleuve. Elle était née de nouveau. Elle avait un but, et elle allait reconquérir ce qui lui appartenait. Le vent portait des murmures à travers le village de Luaka, les murmures d'une sécheresse qui avait resserré son emprise sur les terres. Le fleuve, autrefois plein de vie, s'était réduit à un faible ruisseau. Les récoltes se flétrissaient sous le soleil brûlant, et les champs autrefois prospères étaient maintenant craquelés et stériles. Les animaux s'affaiblissaient, et le peuple de Luaka, autrefois fier et fort, était désormais désespéré. Et puis elle arriva. Drapée dans une robe bleue flottante qui scintillait comme la rivière au clair de lune, la mystérieuse guérisseuse arpentait les rues poussiéreuses. Sa présence était incomparable aux villageois. Elle se déplaçait avec une grâce tranquille, le regard profond et pénétrant, porteur de la sagesse de quelqu'un qui avait vu au-delà du monde ordinaire. Bien qu'elle parlât peu, l'air autour d'elle semblait vibrer de puissance, et les villageois la ressentaient, la présence de quelque chose de plus grand qu'eux. Les mots se répandirent comme une traînée de poudre. « Une guérisseuse est arrivée », murmurèrent-ils. « Elle porte l'esprit de la rivière. » Les mères amenaient leurs enfants malades, les anciens s'avançaient en boitant, les mains tremblantes, et les villageois, autrefois sceptiques, inclinaient la tête dans un espoir silencieux. Mais dès que Féro et Buo apprirent la nouvelle, leur sang se glaça. Féro, qui avait autrefois ri au destin, était maintenant figé dans sa hutte. Ses poings se serrèrent tandis que son esprit s'emballait. C'était impossible. Elle était morte, il s'en était assuré, n'est-ce pas? Pourtant, lorsqu'il sortit, son cœur s'arrêta. La femme debout devant la foule, celle enveloppée de bleu, celle qui touchait les malades avec ses mains de guérisseuse, celle dont la seule présence faisait s'agenouiller les villageois, stupéfaits, lui ressemblait. Comme la fille qu'il avait jetée dans la rivière à minuit. Bulalta, agrippant le bras de Fumo, ses doigts s'enfonçant dans sa chair. « C'est impossible », murmura-t-elle d'une voix tremblante. Fumo déglutit difficilement. C'était impossible. La rivière l'avait emporté. Il l'avait vue disparaître sous l'eau. Et pourtant, la guérisseuse se tenait là, calme et imperturbable, comme si elle n'était jamais partie. Mais le village n'avait pas de temps à perdre avec sa peur.
Leur récolte mourait, leur eau disparaissait, et leur survie même ne tenait qu'à un fil. Les dieux l'ont envoyé, s'écria un villageois désespéré. C'est bien celle dont parlait la prophétie, l'enfant choisi par la rivière. Un murmure d'approbation se répandit dans la foule. Oui, la prophétie. Un enfant marqué d'une marque sacrée reviendrait rétablir l'équilibre. Un enfant perdu par la rivière renaîtrait. Le visage de Fumo s'assombrit. Son cœur battait la chamade. Si les villageois croyaient qu'elle était celle annoncée, ils s'inclineraient devant elle, la suivraient, lui obéiraient. Et si cela arrivait, son contrôle sur le village serait perdu à jamais. Il se força à rire et s'avança avec un ricanement. « Vous croyez tous aux vieilles histoires et aux ombres, dit-il d'une voix aigre. Comment savons-nous qu'elle est vraiment envoyée par les dieux? Comment savons-nous qu'elle n'est pas une imposture ?» La guérisseuse tourna son regard vers lui, ses yeux profonds, infinis comme la rivière. Elle croisa le sien et, pour la première fois de sa vie, Fumo se sentit petit. Elle ne protesta pas. Elle n'éleva pas la voix. Elle sourit simplement. À cet instant, le ciel, sans nuages depuis des mois, gronda. Une goutte d'eau tomba du ciel, atterrissant dans la poussière à ses pieds. Puis une autre. Et encore une autre. Jusqu'à ce que le ciel s'ouvre et que la pluie tombe à verse, imbibant la terre, comblant les fissures, redonnant vie à la terre mourante. Zola ne cherchait pas à se venger. Elle ne se réjouissait pas du sort de ceux qui lui avaient fait du tort. Au contraire, elle construisit quelque chose de plus grand. Au bord de la rivière, elle construisit un sanctuaire de guérison, un lieu où les malades et les épuisés pouvaient venir se ressourcer. Les murs étaient faits de galets de rivière lisses et le toit tressé de roseaux très résistants. À l'intérieur, des herbes fraîches pendaient du plafond, leur parfum emplissant l'air de chaleur et de réconfort. Elle accueillait tout le monde, orphelins, veuves, abandonnés et oubliés. Personne ne souffrirait autant qu'elle. Aucun enfant ne serait rejeté comme une malédiction. Un jour, une vieille femme arriva, le dos courbé par l'âge, les mains tremblantes. Elle tomba aux pieds de Zola, le visage ruisselant de larmes. « Ma fille est malade, pleura-t-elle. La fièvre ne tombera pas. » Zola s'agenouilla près de la femme, lui prit les mains et sourit. « Amenez-la-moi, dit-elle doucement. Elle ne souffrira pas. » La fille de la femme respirait à peine lorsqu'ils la transportèrent dans le sanctuaire. Les villageois se rassemblèrent dehors, observant, espérant, priant. Zola plongea ses mains dans la rivière, puisant l'eau fraîche dans ses paumes. Puis, doucement, elle toucha le front de la jeune fille. La fièvre disparut instantanément. Les yeux de l'enfant s'ouvrirent brusquement, sa peau ne brûlait plus. Des cris de joie emplirent l'air et la foule éclata en acclamations. « La rivière la bénit !» s'écrièrent-ils. « Elle est vraiment choisie. » À partir de ce jour, des gens vinrent de villages lointains pour solliciter la sagesse et la guérison de Zola. Elle n'était plus seulement la jeune fille survivante, c'était une légende. Au fil des saisons, le village prospéra sous sa protection. Les champs regorgeaient de récoltes, les familles prospéraient et la rivière ne tarissait plus. C'était comme si l'Uaka elle-même avait renaître. Mais Zola n'oublia jamais son passé. Chaque nuit, elle se tenait au bord de la rivière, le regard fixé sur les eaux qui avaient été sa prison. Désormais, elles étaient sa demeure. Un soir, une jeune fille s'approcha d'elle, timide et hésitante. « Dame Zola, murmura-t-elle, je n'ai pas de famille. Puis-je rester ici ?» Zola sourit, s'agenouillant pour croiser le regard de l'enfant. « Tu ne seras plus jamais seule, promit-elle. » Et ainsi, une autre âme perdue trouva un foyer. Alors que la lune se levait sur l'Uaka, la rivière scintillait, comme pour bénir la gardienne autrefois abandonnée. Zola s'était relevée non pas en victime, ni en enfant oublié, mais en protectrice, en guérisseuse, en reine des eaux. Foro avait toujours été un homme convaincu de pouvoir déjouer le destin. Il avait passé des années à contrôler les autres, à mentir et à utiliser la peur pour obtenir ce qu'il voulait. Mais maintenant, seul au bord de la rivière, son temps était compté. Les villageois qui l'avaient craint le regardèrent à présent avec dégoût. La vérité avait été révélée, c'était un meurtrier, un lâche, un homme qui avait tenté de faire taire le destin lui-même. Il n'avait plus nulle part où se cacher. Paniqué, il se retourna et courut à travers l'épaisse jungle, le souffle court, le cœur battant. Il devait s'échapper. Il devait s'éloigner avant que les villageois ne décident de se faire justice eux-mêmes. Mais, désespéré, il ne voyait pas où il allait. D'un faux pas, son pied s'enfonça dans le sol.
Le sol sous lui se déroula, mou et affamé. Il essaya de bouger, mais plus il se débattait, plus il s'enfonçait. Non, non, à l'aide, hurla-t-il, les mains agrippant la terre, les yeux écarquillés de terreur. Mais personne ne pouvait le sauver. La rivière, celle-là même qu'il avait utilisée pour se débarrasser d'une jeune fille innocente, l'observait maintenant en silence. Les villageois se tenaient à distance, l'air impassible. « C'est la volonté de la rivière », murmura l'aîné Bansi. La justice finit toujours par trouver son chemin. Lentement, les sables mouvants emportèrent Foro. La dernière chose que les villageois entendirent fut ses sanglots brisés et désespérés avant que la terre ne l'engloutisse. Pendant ce temps, Buou se tenait figée, les genoux tremblants. Elle avait assisté à la scène, et maintenant elle était seule. L'homme qu'elle avait préféré à sa belle-fille avait disparu. Seule subsistait sa culpabilité. Des larmes coulaient sur son visage tandis qu'elle s'avançait vers Zola, la fille qu'elle avait abandonnée, l'enfant qu'elle avait laissé jeter dans la rivière. Maintenant, Zola se tenait devant elle, plus fort que jamais. « Zola, mon enfant », murmura Buou en tombant à genoux. « Pardonne-moi. J'étais aveugle. Je l'ai laissé me tromper. Si je pouvais revenir en arrière, je le ferais. » L'expression de Zola restait calme, indéchiffrable. Elle avait attendu ce moment des années, mais maintenant qu'il était arrivé, elle n'éprouvait ni joie ni satisfaction. « Tu n'as rien fait pour l'arrêter, » dit Zola doucement, la voix posée. « Tu t'es détourné pendant que je te suppliais de me laisser la vie sauve. » Buou sanglota, le front collé au sol. « Je le regrette chaque jour. S'il te plaît, dis-moi comment je peux arranger les choses. » Zola laissa échapper un long soupir, levant les yeux vers la rivière qui lui avait épargné la vie tant d'années auparavant. L'eau coulait doucement, constante et éternelle. « Je ne peux pas te pardonner, » dit-elle finalement. « Seul le temps peut guérir les blessures. Ce que tu feras à partir de maintenant déterminera qui tu es vraiment. » Buou hocha la tête, sachant que rien de ce qu'elle dirait ne pourrait effacer le passé. Mais on lui avait donné une chance de changer. Les villageois, qui avaient autrefois ignoré les souffrances de Zola, voyaient maintenant la vérité. Ils avaient fermé les yeux quand elle avait le plus besoin d'eux, mais plus jamais. « Nous protégerons les innocents », déclara l'ancien Bansi d'une voix forte. « Nous honorerons la prophétie de la rivière. Plus jamais nous ne laisserons la cruauté impunie. » À partir de ce jour, le village de Luaka devint un lieu de justice et de bonté. La rivière, autrefois redoutée, devint sacrée. Et l'histoire de Zola, la jeune fille rejetée mais revenue plus forte que jamais, devint une légende. Le soleil se couchait sur Luaka, teintant le ciel de nuances d'or et de pourpre. Une douce brise apportait le parfum de la pluie fraîche, et la rivière, autrefois témoin silencieux de la trahison et de la douleur, coulait désormais avec paix et harmonie. Debout au bord, Zola contemplait les eaux scintillantes, le cœur rempli. Elle n'était plus la jeune fille effrayée qui avait été traînée ici au cœur de la nuit, les pieds liés, la vie presque volée. Elle n'était plus l'enfant sans défense qui implorait pitié. Elle était Zola, la gardienne de la rivière, la guérisseuse, la légende. Les villageois se rassemblèrent derrière elle, l'observant avec admiration. Ils avaient autrefois murmuré son sort, craignant qu'elle ne se soit transformée en esprit vengeur. Maintenant, ils la regardaient avec admiration, respect et gratitude. Grâce à elle, leur terre prospérait. Grâce à elle, la justice avait été rétablie. Lentement, Zola s'agenouilla et posa la main à la surface de l'eau. La rivière réagit instantanément, une douce ondulation se formant sous son toucher. Puis, comme si elle reconnaissait son élu, une vague s'éleva à une douce crête d'eau scintillante comme de l'argent liquide. Des halètements résonnèrent parmi les villageois. Certains tombèrent à genoux, murmurant des prières de remerciement. D'autres pleurèrent, bouleversés par le spectacle qui s'offrait à eux. « La rivière l'a accueillie », murmura l'ancienne Bansi. « Elle n'a jamais été perdue. Elle a été choisie. » Zola ferma les yeux, sentant l'énergie de l'eau la traverser. Elle avait passé des années à en apprendre les secrets, à comprendre sa sagesse. La rivière était plus qu'une simple étendue d'eau. Elle était vie, mémoire et justice. Elle l'avait sauvée, guidée, et maintenant elle l'accueillait chez elle. Elle ouvrit les yeux et se tourna vers son peuple. « Cette rivière ne prend pas. Elle donne, dit-elle. Elle protège les innocents et se souvient des méchants. C'est une gardienne, tout comme nous devons l'être. » Les villageois acquiescèrent solennellement. Ils avaient vu ce qui arrivait à ceux qui abusaient de leur pouvoir.
Ils avaient appris le prix du silence et de l'ignorance. Plus jamais ils ne tourneraient le dos aux innocents. Alors que les dernières lueurs du jour s'éteignaient, la lueur de la rivière persistait, rappelant que certains esprits ne pouvaient être noyés. L'histoire de Zola se répandit bien au-delà de l'Uhaka, portée par les voyageurs, racontée avec un profond respect autour des feux de camp. Elle avait été rejetée, mais elle s'était relevée plus forte que jamais. Et maintenant, elle était éternelle. Peu importe les efforts déployés pour détruire une âme destinée, le destin trouve toujours un moyen. Zola avait été jetée dans la rivière, destinée à disparaître à jamais. Mais le destin en avait décidé autrement. Elle avait été choisie pour la grandeur, et rien, ni la cruauté ni la trahison ne pouvaient l'en empêcher. Son histoire prouve que nul ne peut effacer ce qui est destiné à être. Foro pensait avoir gagné, mais le mal revient toujours. Sa méchanceté a conduit à sa propre perte, prouvant que ceux qui font du mal aux autres finissent par subir les conséquences de leurs actes. La rivière, silencieuse et patiente, n'oublia pas ce qu'il avait fait. Quand le moment fut venu, la rivière se dressa contre lui, prouvant que la justice, même parfois différée, ne manque jamais d'être rendue. Le parcours de Zola ne fut pas seulement une question de survie, mais aussi de force et de bonté. Malgré toute la douleur endurée, elle ne laissa pas la haine la consumeur. Au contraire, elle utilisa sa sagesse et son pouvoir pour guérir, apporter la prospérité et montrer que la véritable force ne réside pas dans la vengeance, mais dans la résilience. Elle transforma sa souffrance en quelque chose de plus grand, devenant la gardienne de son peuple. La rivière était plus que de l'eau. Elle était mémoire, justice et vérité. Elle portait ceux qui l'honoraient et engloutissait ceux qui l'abusaient. Dans la vie, chaque action a des conséquences, tout comme la rivière se souvient de tout. Enfin, la plus grande leçon, ne jamais sous-estimer les rejetés. Zola, autrefois rejeté, oublié et livré à la mort, devint la figure la plus puissante de l'Uhaka. Ceux qui la considéraient comme une insignifiante survécurent pour la voir s'élever au-dessus de tous. Le monde rejette souvent ceux qu'il craint le plus, mais à la fin, les plus forts reviennent toujours.